Upper Dehuri ME School along Teachers Quarter ahem ki kim patang tidet ajok radatum ning kang samse chepaklang pon. Asai kam claim klepin pensi contractor aphan bill pipondet. Lakhain ko retrok Duarbagri constituency ke parlo Upper Dehuri woponghan se ME School along staff atum ke padwa hemate quarter ahem ke pakim ji aphan sarkar pen contractor aphan kapamaji pura sai paklem ponlo. Bonta labangso quarter mate ahem ke pamat thangnat ke misenang ke thek long le pin pensi bill pipondera jok ongdung aradatum aningkang samsi chepaklang pon lapen bangso staff room mate quarter ahem pacheklem thuwek 90 pusi radatum pen ke hang padupon lapusona sai ke klem kle pin pen bill ke pidet ke manghume me alam lapen em Richard Togbi aphan lang proxy contractor aning hangaling si ke klem pusi cherok to aradatum pen ningche lasila sona sai tangte pin pen Sarkar atumta bill dipondera bangki chokchi lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang sidami lapuson sai ki claim klepin pen bill kachipalong a contractor aphan sodak pen insai nang jibusi hadagarat pen ke hang padupon News report Karbi Anglong Live